lufika kuwe lube kanti it is something different, right? We are in the era of changing things around. Kwaye ithi lendo, we want to bring you content that will always be appetizing to you, that will always be interesting to you, and therefore ndiyacinga into yokubana kubalulekile okokuba we become this diverse, show apha enkqubeni. Ithi ke lonto mphulaphuli wevukani sizawuncokola ngoku naye ubhuti ke nguye uLeonard Ncubese, right, osuka phaya kwi-NT team uthi ke uya trader yena kodwa ke masijonge into kubana sifikelela njani na kuye ulapha kuthi estudio kuKomani. Right, mphulaphuli nditshilo ke ndathi siza kuncokola naye sizawuba nodliwano ndlebe kunye naye ubhuti lona onguLeonard Ncubese osuka phaya kwinkampani NT team. Molo bhuti wam, ndiyacela into yokubana ubulise abaphulaphuli bevukani. Masibulise kuqala kuwe msasazi, sibulise kwi-management yonke yevukani community radio. Sibulise ke abantu ababaleke kakhulu abaphulaphuli kuba iradio ayiyo radio ngaphandle kwabaphulaphuli. So siyabhotisa ke baphulaphuli kuni nonke kwindawo enokuzo emisebenzini ezindleleni noba kuphina naserenkini, siyabulisa bethu na. Siyabulela kakhulu bhuti wam. Ndiyafuna into yokuba ndiyacinga into yokuba abaphulaphuli mhlawumbi lo mcimbi wokutrader ngumcimbi abamane besiva ngawo ingakumbi kumakhasi onxibelelwano. I do want us to look into yintoni kuqala ukutrader kwaye yohluke njani eku-investeni kuba thina siqhele lo mcimbi woku-investa. Therefore we want to understand into yokubana what is trading. Thank you so much msasazi wam nakubaphulaphuli. Xa kuthethwa ngokutradwa masiyithethe ngesintu singayikhumshi ukwenzela uba wonke umuntu asive. Yes. Kuthethwa ngokuthenga nokuthengisa. Yes. Masiyibeke ngohlobo lulula. Uyambona umama pha itafileni thengisa iapile, unexesha lokuthenga aphinda abe nexesha lokuthengisa. Yes. Umbuzo ke ngokuzothi ixesha lokuthenga linini elokuthengisa linini, it dependa kwistock uba what do you have on the stock, intono nayo ngoku ingakanani. Xa uyijongile angathi izawuhlala ithuba elingakanani phambi kokuba iphele. Yiloo nto ke ngokwekukhokelela ekutheni uzothenga nini, uyathengisa uyathenga. So ezi zinto uyazenza zombini. That is why xa sithetha nge-trading yazi uba nalapha kwi-trading kuyafana napha itafileni, likhona ixesha lothenga, likhona ixesha lothengisa. Yes. That is why thina eyethu singu-NT team inomehluko kuzo zonke ezinye ezenziwayo. Umehluko njani? Ngoba thina it's like senza copy and paste. Yes. Sine-analyst ezihlele ezijonga imarket. Yabo 24/7. And then ke ngoku ezi analyst zizo ezithi ke ngoku na Mr. Ncubese thengani ngoku. Yes. Sebenzisani le number ngoku, sebenzisani 1% nithenge. Kuphinde kutshintshe mhlambi kwelinye ixesha elilandelayo Mr. Ncubese thengisani ngoku. Uyayibona ne? So it's like ndike ndathi ke nomuntu odrivayo endleleni uyakwazi uyenza ngokwa driver ayithathi even a minute. Nomuntu okuthi ubusy kakhulu lo ubusy kwathi uyakwazi uyenza. Beke ndathi
kukhona nomakhulu abahola igrant eGauteng abayenzayo Yes. nakwezinye iprovinces to prove or to show ukuthi ilula kangakanani as long une smartphone, as long une data okanye une wifi and uregisterishile waba yimember ka NTT then utrade ke ngoku na uyathenga uyathengisa. Besiphendula lo mbuzo ukuthi intoni ukutrader, Yes. kukuthini ukutrader, senza ntoni xa sitrader. Nasezivenkileni bayathenga bayathengisa, banexesha lokuthenga istock, banexesha lokuthengisa istock. So yonke nje into enebusiness inokuthenga nokuthengisa phakathi noba yintoni, you understand? Yes. But kudependa ngohlobo lwayo ba yeyiphi inhlobo lena yohluke njani, le yam ngilula ngohlobo Ndiyafuna loba into yobana sizongena kuloo nto into yobana what is actually being traded. okay. Apha sisebenzisa iBNB Binance. Yes. But njengokuba sine analyst zizo ezithi hey ngoku si right kule Binance zizawuthi mhlambe ethubeni beke kwakhona enye ibithengiswa before ye understand bekusetyenziswa yona babona into ba ayizisilungela ngoku masitshintshele kulena. Kungenzeka emva kweminyaka okanye emva kwenyanga ezithile babona into ba imeko yayo ngoku iBNB ime ngolhlobo masitshintshe because njengoba behleli baninzi akekho yi-one baya analyzer. Yeah, understand? Baya analyzer lanto kuthiwa ubukuve xa kuthethwa ngezanuse zezulu Yeke. ezike zithi gqizi sixelela uba ngomso lizawutshisa ligqatsa ubhobhoyi, ngomso kuzawunetha, kuzawuba khona izikhukhula, kuzawuthini. Yabona abantu mababe careful into enjalo le. Uyayibona ke ngoku iyakunika umfanekiso ngqondweni batyhini hayi mani lula lena xa kunabantu abahlalela ukujonga lanto, abantu abasincedayo. So meaning that awuluzi lena. Okay. Zikhona kuluzwayo kulena uluzi noba ngaba kungathiwa ufumene $2 okanye $5, but the fact remains you don't lose. Right. Every time you trade ngalendlela ufumene imessage because kukhona imessage sithi signal ke thina ekuxelelayo ba yenza ntoni, faka ntoni, ngokuthenga ngoku, thengisa ngoku. One thing for sure, uba wenza lento okuthiwa yenze ngolhlobo okuthiwa yenze ngalo, you don't lose. Right. Ndiyafuna into yobana umphulaphuli phaya ekhaya abe nawo umfanekiso ngqondweni, right? Okubana ewe uyivile ngole ndawo yoba usebenzisa ifone, ne? Ekusebenziseni kwakhe ifone funekile abe ne-internet, abe nayo nale app. Kodwa what actually happens phayana? How do you make money? Do I then which we understand into yobana njengomama phaya uye abe nalixesha lokuba ayothenga aphinda abuye athengise. Kodwa ke mhlambi omnye angabe kanti akayiva, uyayibona? Ngabe kanti akayiva. But now how do traders actually make money phaya kule application ninayo? Ukwenza imali kulula ngolhlobo loba umzekelo xa uyothenga kufuneka ibe nemali yokuthenga. Okay. Ukuze uthengise Okay. ufumane imali. Ne? Le mali uthenge ngayo funeka xa seluthengisile uyibone uba ndifumene iprofit. Ibe nenzuzo. Inenzuzo. Yes. Yiloo nto esiyenzayo apha. Umzekelo uba ungena apha kuthi uthi ndizongena ngale 6,000 rands. Then yithi ke ngoku add 100 rand for bank charges. This is like a bank, ne? But eyenziwa online. Ekungekho building whereby kuthiwa uyofaka imali, uyodeposit imali kuyo. Yes. But uyenza online as ba wonke umuntu eyazi intoba sine bank zethu esinazo engazozibiza ngamagama. Yes, Then yes. une app efonini yakho ye bank yakho. So nathi sinjalo sine app yale bank yethu. Uyayibona ne? Now ke ngoku kule app yale bank yethu ilanto bengike ndathetha ndathi sine analyst ezisijongelayo. Ziyayazi intoba uba sithengisile ngoku sawukwenza inzuzo yemali ethile. Uba sithengile ngoku sokwenza inzuzo yemali ethile and so on and so forth. But one thing for sure, xa usenza ngolhlobo ufumene ngalo imessage la 1 minute or less soze ungayenzi inzuzo noba uthengisile noba uthengile as long ulandele isignal oyifumeneyo wenza ngokolhlobo kuthiwe yenza ngalo. I promise you mna kuqala bendiyoyika ndicinga uba yho ndoyenza zange ndayenza mna into ye trading ilula
ukona umakhulu ebendithetha naye izolo just yesterday Yes. uthi hayi mntanam soze mna into ne-trading andizazi ento zi-complicated ndithi jonga kamnandi kushiyeka imizuzu emibini ndizawutrada ngondicela ukutrada apha phambi kwakho wathi endethi ewe hayi nyhani lafika ixesha lango-1 njengoba nangoku sizoya ku-1 ndayivula apha phambi kwakhe ndathi jonga nantsi ke imessage okanye isignal ethi masifake le number nantsi ke ndiyayifaka nantsi ke imessage ithi 1% ndamfaka 1% nantsi ke imessage ndiyathenga ithi mandithenge ndathenga ndaconfirm ndathi ndigqibile wathi uqibile kanjani wathi ayisuka nam ndingakwazi uyenza mosi xa injalo kutheni kanti lula ngolu hlobo lento bendingayazi bayilula so ndizama ukuthi into xa uyivibaliswa ungekho kuyo uba nee-ideas zakho ucinge ngendlela yakho ocinga ngayo ungayazi into yoba hayi mani le nto ilula until ube yiphathi yayo ungene kuyo uyenze kulapho uzoyibona khona uba ilula lento ngelinye ixesha ndiyakhonza ke mna ikingene ndisenkonzweni umfundisi usashumayela kubethu 1 akazundibona noba benditrader chui ndigqibile ndiyaqhubeka nenkonzo ubomi buyaqhubeka so lento ke ndizama ukuthi abanye umzekelo bade baresigna kwindawo bebesebenza kuzo bebona imali abayenzayo apha ubuninzi bayo umzekelo uba uthi wena ufuna ngenyanga ukuba ne-20,000 nguwe oyisetayo uba uzokwenza njani ukuze ube ne-20,000 ndifuna ukuba ne-30 mna ngenyanga nguwe oyisetayo ufuna ukuba ne-50 ngenyanga nguwe oyisetayo ngendlela owenza ngayo ithi ke lento yethu yibalise kwabanye abantu suba nomona umzekelo mna ndifike apha ndingakangeni nasestudio ndanibalisela abanye benu sendibathumelela information already because ayifuni mntu namona lento kuyasetyenziswana awuzukwazi ukuphumelela uyi-1 nizosebenza together as a family as a result mna Mr Ncumberse ndine-WhatsApp group yabantu bam endibakhowutshayo uyayibona bilula so xa kusondela ixesha lokutrada ndiyabafakela imessage ndiyabakhumbuza ningalibali ngwani siyatrader ningalibali into yobana nibe kwindawo e-right ene-network ningalibali into yoba make sure into yoba ufake eza numbers sozifumana imessage izongena iyangena apha ezigrupini ifakwe nantsi imessage ngena kwi-app yakho trader yenza imali njengokuba mhlawumbi ke ngoku uzawudibana nabantu ingakumbe abanoloyiko right kuba kaloku naluphina ushishino there is always a risk. Sure. Now I want to understand what is the risk in trading kwaye abantu mhlawumbi abathi bayaqala is there a risk of losing money njengokuba ubutshilo wena wathi bana awuluzi imali kodwa ukhona la mntu uzawucinga into yokubana you know what I might lose money okanye alibale mhlawumbi ukwenza ngela xesha suppose wenza ngalo so izinto ezinjalo how do you manage those things? Thank you so much. And ndiyayithanda le ndlela oyibuza ngayo. Especially the last part. Uba kwafike la xesha mhlambi ndalibala ndatrade. Yes. Uba ela xesha lifike une 10,000. Nizodlula usenala 10,000. Ayindawo. Apha akungofaka imali uzobona. Okay. Ngufaka imali sisebenze. Wenze lento okuthiwa yenze ukuze imali yakho ithini inyuke elokubu trade yanyuka elokubu trade yanyuka ubuye wafaka i10,000 apha wasonga izandla wa trader izawuhlala i10,000 okay uyayibona uzibetha ngokwakho ke ngoku uyayibona umzekelo omnye wafaka i100,000 uyabona wathula ka trader wakhunjuzwa kwathi hey trade imali yakho kubi 100,000 trader because awuzukwenza imali xa usonga izandla and remember xa ukhupha imali uwithdrawa yes ikampani ine percentage eyithathayo for i-charges so ukuba ngaba naxa utrader so uba ngaba wena utrade akho nto ibenefitayo ikampani nawe awubenefithi into kuzoske kuthiwa xa jonga vele uzothatha imali yakho and then ke ngokuna usidedele because wena ufake imali wasonga izandla ayicingi izikhulele le mali yakho izokhuliswa nguwe but ke advantage xa unemali eninzi ufaka i20,000 okanye 50,000 okanye 100,000 njengoba iziphinda kabini uba uyatrader la 100,000 yakho izawuthi times 2 okay uzawufika i200,000 lithi ke icebiso endibanika lona ababoyikayo yithi xa kuphela lo 45 days oqala we trial ngoba u45 days xa usaqala kuthiwa ukhupha imali
uyatrader kuphela xa uphela ke ngoku 45 days kuthiwa ke ungayokhupha uyabona ke ngokumzekelo mina ndangena nge-6000 okay lithi cebiso endilinika abantu bam yithi ngala date uyokhupha le yakho ubungene ngayo yonke ushiye le uyifumene apha utrade ngale uyifumene apha undixelele ke uba intoni ozoyoyika kulona uyayiva ke so akho mntu uzothi no akho mntu uzothi no suyikhupha no even more ungakhupha even more but izophinda ichane wena because xa utrader uzotrader ngemali encinci kanti ubuthe at least wakhupha lubungene ngayo ushiye lena ke ngokutrade ngayo then you will see where you going. Izolo I was receiving a certificate to be promoted to VIP3. Okay. Yabona what does VIP3 say or mean? Ithetha ukuthi nizohola kayi3 ngenyanga. More than imali yokutrader. Okay. Nizohola nge10, ndihole nge20, ndihole nge30. Kwenziwa imali lapha kudlala. Uyayiva le so le mali ndiyihola ngaphezulu kwemali yokutrader endizobe ndiyifumana because ndiye ndathini ndasherisha nakwabanye abantu bajoyina so ngokujoyina kwabo yandenza lonto ba ithi company no Mr Ncumbeso usebenza kakhulu masikufake ku VIP3 nasi certificate ngoku uzoqala uhola nge10 uzoqala uhola nge20 uzoqala uhola nge30 awunaxesha loba wena kuthiwe ubroke. Now xa sithetha ngalomcimbi wokutrader you will hear ingamaxesha amaninzi kusithiwa buy low and sell high. Mhlawumbi in reality what does that mean? In reality ikusakulanto bendiyithetha ye-analyst that is why thina always sitrader ngo-1%. Okay. Thina asitshintshi into yethu standard noba ingatshintshe kabhayi uba siyathenga ngoku okanye siyathengisa ngoku kodwa eye percentage thina siku-1% awutshintshi uba ke wafaka enye percentage uyibhudile and kulapho ke that's where people making a mistake yokuba athi you benditradile ndafumana $20 bendenze ngo-1% hayi mandive ndithi 10% ngoku uyayibona uyiyekile la instruction ebeyifumene la signal la message yoba yenza ngo-1% uzoyiluza ke ngomali yakhe abuya azokhala apha kuni athi laa mntu ebethetha nge-trading imali yami ityiwe khangenze laa nto bekuthiwe mayenziwe. Yayibona ne yena wagreed bakhona abantu abagreed umzekelo njengoba nisitsho ngoku ndizayiphinda lento yithi xa kufikela xesha lika 45 days ikhuphe le ubungene ngayo ushiye le uyinikwayo sebenze ngayo uzazi ba ubani usitya ke ngoku wena inzala ubani usitya inzala yale ibizelwe yile yakho noba kungathiwa kwenzeke ntoni nini akho nto ikulahlekeleyo because utheni le ubungene ngayo uyikhuphile yintoni ke ngokozoyoyika ayikho nyani. Yes. Lento lena wena Leonard uyithetha kamnandi kwaye ngoku sendinawo umfanekiso ngqondweni wayo kodwa ndiyafuna into yokubana mhlawumbe umphulaphuli pha ekhaya umamele uyacinga into yokubana mhlawumbe ingaba sesiphi skill efuneke ndibe naso besides just listening to the instructions. Okay. Wow, I like this part ye skill. Yes. Okokuqala apha asikhathali noba uphume kubani esikolweni noba ufundile noba ufundanga uba uyakwazi uku-operate ifowuni siskill esisifunayo eso uyakwazi ukusebenzisa ifowuni unayo i-social media uno-WhatsApp uno-Facebook uno-TikTok njalo njalo it means wena uyathini uyakwazi usebenzisa ifowuni uyakwazi umuntu ukuphela imini yonke phaa endlini ebhizi ephicana nefowuni engazufumana ne-10 rand uyayibona ne so sithi ke ngokuthina yipica ifowuni usazi uba ngo-1 uyacofa ufumane $1 emva ko-5 uyacofa ufumana $1 noba kuthiwa awubhizi usebenza kwindawo ebhizi kanjani uyakwazi ukuthi ndisaye uvela buya akwapheli nomzuzu sowugqibile you understand so meaning that yinto yomuntu wonke lena nomdala nomncinci nofundayo nosebenzayo because andizange mina ndadibana nomuntu othi kum mna apho ndisebenza khona ndifumana enough money izonela zonke ingxaki zami so size nesisombululo ngoku nesolution ethi wena ufuna imali extra emsebenzini ayoneli le mali oyifumanayo nansi entity wena ungasebenziyo ufuna ukhangela umsebenzi vele ujoin i-entity team ndikunika uyibambe lento nizoyithetha umsasazi nomphulaphula uba ujoine apha
ndikunika only 4 months ubuye undixelele busawufuna nomsebenzi 4 months not more ubujoyine apho entity andithi abantu ngoku babhizi benza iCV behla besenyuka bakhangela umsebenzi abanye baye ko Gauteng abanye baye ko Western Cape Town njalo njalo abawufumani omnye uyigraduate akasebenzi. I am telling you now, try entity. I give you only 4 months. Uthi Mr Ncumbezi wawuthe man try lento uphelile u4 months sihlale phansi sijongane wenze ntoni kwenzekeni. One thing for sure, ubujoyine True mna ndikufaka kwi WhatsApp group yam ndiyakucoacha ndihamba nawe step by step. Noba ujoyina namhlanje uqala namhlanje ukwenza imali ngale mini ungena ngayo uyaqala ukwenza imali. Right, kule misuzwana nje sinayo but Leonard ingabe mhlambi imalini ke lena yokungena umuntu athi ndi ready mna ndifuna uqala namhlanje, what's the minimum fee that they must have? Mna msasazi andifuna ukuxokisa abanye bangeza nezabo mna ndithi minimum fee iba ne 6,000 plus 100 rand ye bank charges then ungene lonto izokwenza ukhawuleze uyibone into yenzayo and izokwenza into obana xa kuphela la 45 days ibe seyi double le mali ubungene ngayo a6000 seyi 12,000. So ithi ke ngokulonto yithi ke ngokukulenda umamele kuyo uyithathe number yam u075 025 0361 ndiyayiphinda 075 025 0361 undi WhatsAppela uthi bendikumamela eradioweni ndicela undincedise ndifuna ukuyiqalisa lento. Omnye uphelelwe ngumsebenzi waphunyelwa zimali zakhe suyitya yonke la mali thatha noba ihafu uthi Mr Ncumbezi ndifuna into ezondinika isalary every month. Uba uthi ufuna 50,000 ngenyanga ndizawucoacha how do you do it. Uba uthi ufuna 30,000 ngenyanga ndizawucoacha how do you do it. Hey mna ndiqhuba itaxi ayoneli le mali yetaxi talk to me ndizocoacha how you can do it. Make sure inumber uyibambile kakuhle ukwenzela into bana sikwazi ukuncedisana. Enkosi kakhulu bhuti wami siyabulela kakhulu ngokuthatha ixesha and share the information nathi. Siyabulela kakhulu kwaye ke sikunqanelela nawe kunye ke nabantu abazawuthi bakhawuleze bakubambe emnxebeni impumelelo. Enkosi kakhulu. Siyabulela kumsasazi ne management 075 025 0361. God bless you.